Jakie jest miłe. ta od tego Tentacjone, tak? Bo widziałem jakieś szoty, bo to się wszędzie wyświetla. Kleją się typy, patrzą się typy, może się skończy kapelą. Ty nieźle idzie jej. Ma pan na ri, bomba na banie, kończy się mi bale. Najlepszy bucik z syrenem na ranem, na wisoradę jadę jaguarem, na całej piecie. Niezłe? Chłopie, ty miałeś się nauczyć śmieciu pieprzonej inwokacji, to nawet dukać po polsku nie umiałeś, a ona nie umie polskiego, a lepiej niż ty mówi po polsku, śmieciu! To zamknij mordę i daj mi oglądać ten film! Ja nie wytrzymię z tobą! Partiatik! Yeah, boy! Pierwsze pod radarem. Moją fanki biorę, odcinają, biorę plastik, biorę na karki, złote zegarki, tresowe. Oczywiście to było do hejtera, nie do widza. Nie ma problemu dla widza. Na smyśli mam kundla, w kieszeni. No nie, no dobrze idzie, mówię nie po polsku nawet. Widzowie, ona lepiej mówi po polsku, czy ja po angielsku? Ona po polsku lepiej? Co ty pieprzysz? Co ty pieprzysz? Powiedz coś? Poczekaj, gdzie jest ten tekst? Przetłumaczę ten tekst. Dwutakt? Przetłumaczyć ten tekst, pan na angielski. Przecież to jest taki easy. Co ona mówi po polsku, pa? I'm coming on the peron like narcoticos on rayon Friday. Tupe, jak się dzieli? Friday multiples clay. Poczekaj, to jest jednak dosyć trudne, może i lepiej idzie niż mi. Może zwrotkę muszę. Nie! Refren! Bo ona refren mówiła! City jungle! Yo! Bo to po angielsku. City jungle! Dog Rolada, my friend! Yo! I have on the rope my dog! Yo! In my pocket I have dollars! Yo! I co? Widzowie, nadaje się na tłumacza? Za trudny tekst sobie po prostu wziąłem. Ten jest zbyt ambitny. Może jakiś prostszy. Dobra, może rzeczywiście one lepiej po polsku. Widzisz, nawet ja po polsku. Clay to jest frajer? Clay to jest fra... A rzeczywiście, wiem o co ci chodzi teraz. Przetłumacz to. Wybijam jeszcze wina week. Na plaży idę kawasie i czuję się jak polibok. Pozwolam wam. Dobra, dla widza przetłumaczę kawałek tekstu, żeby pokazać, że dobrze znam angielski w dupę niedowiarkowi. Słuchaj. Wino to jest wino. Wino, wino! Day next start drinking one wino cool on the beach swimming pool. I feel young. Dobra, luj, widzowie. To jest, nie, dobra, nieważne. Daj mi jeszcze jedna próba, może muszę przetłumaczyć refren. Wino, wino, everyday drinking sweet wino, everyday wino, wino, helping wino, wino. Super. Nalej! Tupę, jak to się czyta? Dobra, śmieszku. Jak będzie wino, wino, nalej mi po angielsku. Jak będzie wino, wino, nalej mi po angielsku. Napisz. Co? Purme? Pourme? Ki pur, porypany jesteś? Wino, wino, take to me. O, dobre, no, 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 tak chyba będzie. Słuchaj, dobra, inaczej. On the dinner today, spaghetti, I eat glass, drinking wino, night, hello. I drink vinagul and when I go to sleep, because I have to sleep, I will sing one more time. S w tupę, piątka z plusem. Finn podał na Golibordę 5 zł. Urban Jungle. Ej, City Jungle. Dog wrap z Buddy. Ej, dog wrap z Buddy. I have a mongrel on a leash.
Ej, i have a mongrelona leasz. Dobra, co ty pieprzysz, jak ja lepiej to... Słuchaj, bo ty jesteś głupi. Ty tłumaczysz to w sposób, jakby to przetłumaczył nauczyciel. A ja od razu, jakby to powiedział ktoś slangiem. Dlatego to brzmi niejasno dla ciebie, bo jesteś dupę boomerem i nie rozumiesz slangu. No tak? Widzowie, inny tekst mi dajcie. Dajcie mi najprostszą piosenkę na świecie, przetłumaczę wam na angielski. No co, Last Christmas jest po angielsku? Po polsku? Nie, nie ma... Makumba... ten... Nie tłumaczę tego. Patrz to, gdy zaczyna się lato, dobra. Lato start. Lato holiday. Free time. Everywhere. He coming. Problem. Problem coming. In my brain. Vibration. How to spend my time best. Maybe racket. Maybe with play with someone. Tower Eiffel grab and think. Nie, found. Dobra, już wystarczy połowa tekstu. Śmieciu! Połowę tekstu! Ile mam ci jeszcze przetłumaczyć? Pół tekstu ci nie wystarczy, żeby udowodnić, że umiem angielski? Się w dupę rzucasz. Dobrze wyszło. Jakie całe! Dobra, luj z tym tekstem. Pieprzyć go. Prostszy tekst. To jest dosyć trudne jednak, bo jest słowo mumia. To mnie właśnie... Dobra, przyznam się wam, nie wiem jak jest mumia po angielsku. I to mnie pokonało w tym tekście. Reszta jest tak easy, że ja pieprzę. Gdyby nie mumia w tym tekście, to bym go tak rozpieprzył. Mumia mnie rozpieprzyła fest. Słuchaj tego, dla pana Krzysztofa. My friend, you was close to me. My friend, you know, you my brother. I give you calm, guitar, car and roof. And you fuck my wife. Znaczy nie. My friend. I grab you from the street. I feed you. And my brother. I give you my God power. I give you calm, guitar, car. And you fucked my wife. I gave you my guitar, my car, my wife, stole from me, you fucker! To pan... Przepraszam, widzowie, mnie poniosło. To pan Krzysztof Krawczyk, wielki artysta, miał oczywiście na myśli. To była... Przyznam się, to była interpretacja tego tekstu. Wydaje mi się, że on miał to na myśli i mnie trochę poniosło. Bo na początku sobie czytałem, ale wczułem się w to. Wczułem się w postać Krzysztofa Krawczyka i zrozumiałem, że on to miał na myśli. Przepraszam, widzowie. Ale mam nadzieję, że rozumiecie i że widzicie, że znam angielski perfekcyjnie. Refren, słuchaj. Now you drinking wino. You drinking... całe. Later... nie. Night. Dark outside. Chciałbyś się rozpłynąć. You want to be water, my friend. Jestem Żydem, więc się chcę kurwa wzbogacić. Matura ustna z angielskiego zdana na 40%. Temat składnia the best, ale nich uja nic nie zrozumiałem. Ważne, że pan Krzysztof Krawczyk, wielki artysta, zrozumiał i dzięki niemu ja to dojrzałem. Przetłumacz to. Rover. Mój fiu to dla niej shorber. Dzień dobry. Twoi ludzie dzięcioły. Dzień dobry. Co ci mam przetłumaczyć? Ja nie wiem jak jest dzięcioł. Dzień dobry, genius. Zobacz to. Good morning. No. Good morning. Hello, hi. New followers. I drive my... Nie, no, sorry. I going to Orłowo. Eating. It is not Tony Hawk. W dupę pieprzony jest ten tekst, ty. Co ty mi dajesz za prosty tekst? Za łatwe to jest, daj coś trudniejszego. Już nie przesadzajmy, widzowie. No bez przesady, serio. Takie proste gówno. No jedno słowo się tylko przewija przez cały tekst. Dzień dobry.
Matapatoreakcja KEKW. Dobra, ale kawałek, żeby tylko udowodnić. Dobra, nie czytnie. To pomijmy to. Dobra, suchrotka pierwsza. I get up like every day. Nie, sorry. Nie, bardzo dobrze, good. And world fucked up. I, tupe, iPhone to my, nie, czekaj. My phone on my house ringing. Prrr, and my friend house ringing, phone. Prrr. they want to know everything about Pato. Kurde, jak jest dyrektor? Sorry, widzowie, że mówię czasem po polsku, ale to, wiecie, nie wykorzenisz polskiego. Jak jest dyrektor? Principal? Principal? Angry. Here and there. and thinking. And thinking about Kara for me. Because I am angry too. Like him. I am destroyed. I was lying in my zamszowy płaszcz on the Emily Platter. And homeless tea. Because I was freezing. Freezing. Dobra, widzowie. O, już końcówka, końcówka. I kokainum. When we play poker without. This is fucked up. I lay lying on the floor. My eyes red. Granaden. Whoo! Next to me. Half liter on my head and beer. Drink. Dobra. My friend, it's me. Help me, please. Don't tell my mother. To tyle, widzowie. Mam nadzieję, że po tym rozumiecie już wszystko. Cudowne tłumaczenie z papok. Dobra, widzowie, teraz już po tym widzicie, że znam dobrze angielski. Kto lepiej tłumaczy? Ja? Teksty piosenek? Czy polscy filmowcy, jak tłumaczą nazwę filmu na polski? Kto lepiej? Ja? Ależ. Zapieprzony cały przemysł. Ale widzowie, bo wiecie, tutaj tak na spokojnie, bo to na żywca, wiecie. Parę minut dłużej i to byłoby płynnie, rymowałoby się i tak dalej. Dobra, widzowie, starczy tłumaczenia piosenek. Wydaje mi się, że już wiecie, o co chodzi, że nadaje się. Jakby, słuchaj, przyjeżdżasz do USA na wakacje, spotykasz mnie i nie wiesz, że jestem z Polski i gadamy. Po tym, co zauważyłeś, skapnąłbyś się, skąd ja pochodzę? Serio ci mówię, czy byś pomyślał tak? Amerykanin, pieprzony Amerykanin, nieźle. Fajny chłopak z Ameryki. Z Jugosławii. Co ty pieprzysz? Blank Beats Production. Husaria! Mamy znowu szansę przyjąć Europę! Husaria!